A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Waj'alna min ibadikal amilin. Nomor 15. Fasal yang di bawah sekali. Faslun fi furudil wudu'i wa sunanihi. Ini suatu fasal pada menyatakan beberapa fardu wudu dan segala sunatnya. Jadi, dalam fasal yang akan geutanyoe pelajari malam nyoe dan sampai seterus jih, yaitu sekitar na dua lembar setengah, yaitu menyangkut dengan fardu wudu dan juga sunat-sunat yang gét talakukan watée geutanyoe berwudu. Makna fardu wudu di sinoe nyoe sama dengan bak teumpat laén geukheun dengan rukun. Nah, di peue makna jih, sesuatu meunyoe hana tapeubuet ata nyan, berarti hana sah wudu. Jadi nyan makna fardu di sinoe. Ha, jadi meunyoe bak sembahyang geukheun arkan. Ha, meunyoe sinoe geukheun fardu. Tapi antara fardu dan arkan nyan dalam bab fikih nyoe banmandum sama makna jih. Kecuali yang beda adalah pada bab haji. Nah, nyan beda. Jadi, meunyoe bak bab haji, antara rukun dan fardu berbeda. Meunyoe rukun hana tapeubuet, hana sah haji. Meunyoe fardu adak hana tapeubuet, haji teutap sah, tapi geutanyoe geuyue bayeue dam. Nah, tetapi di luar ibadah haji, antara fardu dan rukun nyan saboh makna. Nah, lagée di sinoe. Na bak takalon kadang-kadang bak bab sembahyang geukheun arkan. Na ulama nyang geukheun fardu, fardu seumayang. Ya, kenapa? Karena antara rukun dengan fardu yang kon bak bab haji itu satu makna, sama maknanya. Peue sama makna? Sesuatu meunyoe hana talakukan, maka wudu nyoe han sah. Jadi nyan makna jih. Ha, itu akan takalon toh nyang fardu, toh nyang kon. Dan juga enteuk dalam fasal nyoe akan geucerita bak geutanyoe tentang sunnah-sunnah yang gét that untuk talakukan lé geutanyoe watée geutanyoe berwudu. Ha, kan? Pakon sunnah nyoe harus taperhatikan? Ha, kan? Karena meunyoe buet-buet sunnah nyoe han taperhatikan, nyan geutanyoe hana adil dalam kehidupan. Ha, hana adil geutanyoe ngon Allah bak udeb geutanyoe. Jadi na diskriminasi. Meunyoe ngon Allah, nyan hana tapeubuet nyang sunat-sunat. Ngon wajéb-wajéb tok. Tapi bak tapajoh bu, ka kon bu tok na kuah. Ha, ya kan? Kuah pih kon saboh macam. Trok lhée macam. Na eungkôt-eungkôt masin lom. Ya, pakon bak tapajoh bu, berarti nyang adak meudeh meunyoe tapajoh bu nyang rukon tok-tok kon bu. Nah. Bék pajoh kuah, bék nyoe, bék sapeue, bu tok-tok. Nyan meunyoe na ureuëng nyang lagée nyan, nyan jeuet bak geuseumayang bék geupeubuet buet sunat. Nyan adil geukheun lagée nyan. Ha, tiep seumayang, ilôn hana kupeubuet buet-buet sunat. Nyang wajéb-wajéb mantong. Ha, gobnyan bak keunyataan di luar ibadat pih lagée nyan cara geuudeb. Itu hana masalah. Boleh lagée nyan. Ha, kan? Jadi nyang bék geutanyoe meunyoe ngon Tuhan ka hana lagée cara taudeb ngon manusia. Itu jangan. Nyang geuteupeue that di Allah. geutanyoe nyan Allah nyan takeusampingkan. Ha, kan? Contoh laén. Tanyoe meunyoe taseumayang, kadang-kadang bajée hana tapakée. Nyang bak seumayang. Bajée hana tapakée. Allahu Akbar di rumoh. Hana pakée bajée. Nyan jeuet hana pakée bajée, hana beupeue. Tapi watée tajak bak kantô camat sigoe-goe lagée nyan cit. Ya, nyan keuh watée meuhan tajeuet jak, pakon ngon Allah beudeh bunoe. Nyan, berarti nyan lagée nyan geutanyoe kheun hana adil ngon Tuhan. Ha, meunyoe ngon Tuhan tapeujeuet-peujeuet, ngon manusia ka hanjeuet hana tapeujeuet-peujeuet. Itulah kheun nyang hana gét tanyoe bak udeb nyan. Jadi meunyoe ngon manusia lagée nyan cara taudeb, maka ngon Allah pih lagée nyan, nyan hana beupeue. Ha, hana ada masalah tu. Berarti geutanyoe hana tanomorduakan antara Allah ngon manusia. Hana taleubehkan manusia ngon Allah, tapi bak geutanyoe sama. Itu boleh. Walaupun nyang hak droe Allah harus tapeuleubeh. Tapi ka hana mampu tapeuleubeh, bék tapeutreun. Tapi lam udeb nyoe peutreun bukon? Peutreun lam udeb nyoe. Ha, kan? Mangkon peugah nyoe singoh na rapat bak kantô camat. Nyan meunyoe hana geusok bajée lé ureuëng inong, karu ngon ureuëng inong. Ka seukosok bajée lôn singoh lôn rapat bak kantô camat nyan. Trok bak seumayang ka ngon bajée beukah. Ha, jadi nyang keu meunoe, meunyoe geutanyoe hana takeuneuk peubuet buet-buet nyang sunat di dalam aktivitas ibadah nyoe, hana peue-peue sabab nyan buet sunat. Nyan, maka juga di dalam hal udeb keupeuntengan geutanyoe, bék peubuet nyang sifat-sifat jih sunat. Nyang tapajoh bu nyoe, nyang inti kan bu. Nyang rukon jih bu. Ha, keupeue kuah trok lima macam? Ha, jadi bak tapajoh bu tapeubuet nyang sunat, trok bak seumayang ka hana sunat, nyan hanjeuet lagée nyan. Jadi peucit meunyoe tapajoh bu na kuah meulimong macam bak bu geutanyoe nyan, maka bak taibadat nyoe na buet nyang peureulée talakukan nyang beumacam-macam. Makanya meunyoe bak seumayang geutanyoe na rukon seumayang, na sunat ab'ad, na sunat muakkad, na sunat hai'ah. Nyan peuet boh. Nyan. Nyang inti that tah nyang rukon. Nyoe nyang laén sunat-sunat nyoe. Ha, sunat ab'ad, sunat muakkad, sunat biasa. Nyoe ata peumameh nyoe. Ha, ata peumameh nyoe. Meunyoe tapajoh bu nyoe kuah leumak, nyoe kuah asam, nyoe eungkot masen. Nyoe untuk peuleumak nyoe, untuk peumangat nyoe. Ha, jadi maka jih lagée nyan cit geutanyoe bak dalam kehidupan di luar ibadat kan. Ka. Jadi nyan makna jih nyang geupeugah bak geutanyoe ukeue teuk peureulée udhu dan sunat-sunat udhu. Makna fardhu udhu, meunyoe hana tapeubuet ata nyan, ataupun na tapeubuet ata nyan, tapi hana sesuai lagée nyang ka geupeugah, nyan sama dengan hana ata nyan bak geutanyoe. Ha, kan? Ha, meusti tanyoe tarhah muka na. Karena salah saboh teuk rhah muka. Tarhah muka na. Tapi watée tarhah muka ka hana habéh keunong. Nyang kheun rhah lagée hana. Rhah muka na, tapi hana habéh, sama lagée hana. Seumayang na, tapi baca Fatihah tan. Ya, jadi maka harus takalon kan. Maka sunat nyan peulengkap, bagus untuk talaksanakan kan. Ka. Bermula fardu wudu enam perkara. Ada enam hal nyang watée geutanyoe beuruduk supaya geutanyoe geukheun ureuëng nyang na ié seumayang, nyoe beutapeubuet ata nyang nam macam nyang akan geupeugah ukeue nyan, peubuet jih beubeutôi, kon asai ka peubuet. Ha, kan? Ha, kon asal ka tapeubuet. Nah, toh. Pertama, niat. Ha, pertama, niet. Pajan masa taniet? Tatkala awal membasuh satu suku daripada mukanya. Ha, watée tarhah bacut mantong bak muka geutanyoe, nyan disinan beumeusigoe antara ié ngon trok bak muka ngon niet. Ha, beumeusigoe disinan. Yakni disertakan niat itu dengan awal membasuh satu suku daripada mukanya. Watée geukheun satu suku dari mukanya, barangkapat jeuet. Sinoe pih jeuet. Sinoe pih jeuet. Ha, sinoe pih jeuet. Ateueh nama dalam batas muka nyoe, barangkapat jeuet. Nyan. Nyan sinan. Jadi, tamulai droe tacok ie tu, nyan. Tiep tu taniet ju. Saja lôn meuwudhu, ka jeuet. Hana masalah. Ha, satu suku kan, satu bahagian daripada muka geutanyoe. Nyan untuk sah wudhu. Tetapi bagaimana bak tapeubuet nyan bék hanya sekedar sah, tapi juga jeuet na meutamah nilai lom kiban cara. Maka nyang leubeh gét lagée nyoe. Nyan. Ha, leubeh gét tapeutreun dek keunoe u yup. Bék tapeuék sinoe keunoe. Ha, itamong ié lam idong. Ha, dari sinoe nyang gét. Ha, pakon leubeh gét dari sinoe keunoe? Karena geupeugah untuk leubeh hemat air. Karena ié nyoe tapeutreun ju keunoe u yup itreun, hemat. Bagah keunong, ié hemat. Nyan rot nan ilat jih keudeh. Watée hemat air peue keujadian jih? Hai hemat péng. Ha, watée hemat air, hemat péng. Ha, meunyoe jameun ubit-ubit lôn hana deuh hemat air, hemat péng. Sabab tacrong ngon tima. Meunyoe jinoe peue kon? Taudép ngon meusén. Trok bak buleuen ka trok tagihan listrik, jeuet bék tabayeue. Ha, keu nyan hemat air, hemat péng. Meunyoe jinoe deuh. Meunyoe jameun nyoe hana deuh. Hemat air, hemat péng, sabab pakon tacrong keudroe teuh, dumpeue. Meunyoe jinoe nyata that deuh. Ha. Sabab itu udép jinoe, banmandum udép ngon péng. Meunyoe hana péng keu maté di lagée jameun nyoe. Hai badat lagée nyan. Ha, dan meunyoe geutanyoe bit maté tu. Meunyoe geutanyoe, kan? Tapi meunyoe aulia-aulia Allah hana peue-peue. Memang geutanyoe bék na ya rencana ya cok sifeuet aulia Allah bak geutanyoe. Ha, kan hanjeuet, peugét beu-ék usaha beulagée aulia Allah, silakan. Meunyoe geujok ka keuh lagée nyan. Meunyoe geutanyoe lagée nyoe kon trok bak tingkat jih, nyan han keumah ku. Ha, payah tamita péng. Hana tamita toh aju. Siat teh sigoe na éh lam seumeujid. Ha, lhée uroe éh balek-balek lam seumeujid. Nyan hai, hana meusidroe pih soe aju ie. Nyan kira ureuëng seutreh. Kan? Akan imat ramé-ramé, yak mé di rumoh sakét jiwa, ka sakét geuh. Ureuëng nyang kon gét geuh, nyoe hana, ka sakét geuh. Tapi meunyoe ci ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Allah, pane na mu buleuen hana gak pajoh peue, hana peue-peue, tiep troe keudroe. Nah, maka kheun ureuëng tanyoe peue kan? Troe ngon kalimah. Nah, hana masalah. Jeuet. Karena nyang boh troe nyan Allah. Jeuet geuboh barangkapat troe di Allah. Jeuet geuboh troe bak boh u. Jeuet geuboh troe bak breueh. Jeuet geuboh troe geutanyoe bak boh jagong. Jeuet geuboh troe bak sagée. Sebab Allah tukang boh. Jeuet cit geuboh troe di Allah Taala bak takheun la ilaha illallah. Pakon buet Allah. Ha, kan? Kan na ureuëng kheun nyang gian troe ngon kalimah nyoe. Hana masalah, Allah keuneuk boh keunan pakon man. Ha, lagée geutanyoe sakét, jeuet geuboh puléh di Allah Taala tajép ie. Jeuet geuboh puléh Allah tajép pepodrek. Jeuet geuboh puléh Allah tapajoh bak ong keurundong. Ha, hana masalah, Allah tukang boh puléh. Ha, ya, na peue kan. Sabab kon ôn keurundong tukang boh puléh. Kan? Meunyoe ôn keurundong tukang boh puléh, nyan setiap tapajoh ôn keurundong ka geupuléh geutanyoe. Nyoe keuh kon. Kan? Ka. Tu nyang pertama, watée tapeukheun meusigoe keunong jaroe geutanyoe nyang ka na ie ngon muka, nyan disinan beuna niet dalam jih. Dan tiada disyaratkan berkekalan niat hingga membasuh sekaliannya. Na geusyaratkan beusabe saja lôn beuwudhu sampai trok bak tarah gaki keudeh. Hana geusyaratkan lagée nyan. Ha, kan? Nyang penting mantong bahwa ata nyang lheueh tarah muka bunoe nyang na taniet, ngon lheueh nyan tarah jaroe sampai trok tasampôh ulée tarah gaki, nyan beuteuingat lam até nyan keu wudhu ka jeuet. Ha, bék watée tasampôh jaroe, tatarah gaki tu, ka teuingat keu rhah leuhom. Nyan han jeuet, jadi hana payah niet tu. Trok bak rhah gaki sengaja lôn beuwudhu untuk nyan, hana peureulée lé lagée nyan. Sabe bunoe bak tarah muka mantong ka na sengaja lôn beuwudhu karena Allah Subhanahu wa Taala, ngon lheueh nyan nyang laén-laén nyan peue nyang tarah sampai trok bak gaki keudeh tu, nyan beuteuingat mantong nyan keu wudhu ka jeuet. Ha, jadi hana payah lé sengaja rhah gaki, sengaja rhah jaroe. Hana. Tapi nyang bék bunoe taniet keu laén nyang tidak boleh. Ha, di nyan makna jih. Dan tiada dipadakan menyertai niat dengan barang yang dahulu daripada muka, seperti diniat tatkala membasuh tangan. Nyan. Yoh gohlom tarhah muka lé geutanyoe, sideh taniet bunoe teutarhah jaroe. Saja lôn beuwudu tarhah jaroe. Nyan ék jeuet ngui keu wudu han. Ha, kana pakon rhah jaroe nyoe kon rhah anggota, kon rukon wudu untuk pertama. Barô jaroe nyoe jeuet keu rukon wudu enteuk, jeuet keu fardu wudu watée lheueh tarhah muka. Meunyoe gohlom tarhah muka, jaroe nyoe kon fardu wudu. Jaroe biasa mantong. Pajan masa jaroe nyoe jeuet keu anggota wudu? Watée lheueh tarhah muka taniet. Saja lôn beuwudu karena Allah Subhanahu wa Taala. Ka tarhah muka, nyan barô jaroe geutanyoe jeuet keu anggota wudu. Nah, teuma tanyong bunoe Abu tacok ie tarhah muka, nyan keuh nyan keu jaroe cinu. Ha, biar hana teupeue. Ha, nyoe jaroe nyoe peue ata tacok ie tarhah muka. Cinu, kan? Makna cinu peue? Alat untuk tacok ie. Untuk rhah muka. Tapi watée lheueh tarhah muka, watée trok bak giliran rhah jaroe nyan ka kon lé alat untuk cinu. Ka jih anggota wudu untuk tarhah. Nyoe keuh disinoe enteuk na bab ukeue enteuk. Bab jaroe nyan cinu. Taniet keu cinu jaroe jih. Ha, sabab adak hana taniet that nyang phon teuka cinu. Geunan toe tapeuduek cinu tu ka keu jaroe. Ha, untuk tacok jih. Ha, maknanya. Tapi tacok phon ie nyan tarhah muka, nyoe jaroe geutanyoe alat untuk peutrok ie bak muka. Dalam bahasa Aceh geukheun cinu. Ha, nyan jameun. Cinu jameun bruek u. Ha, u bulat, u binoe. Geutak kayèe bulat keunan. Ha, geuboh teuk bak ujong jih nyoe na meucunek nan. Geugantung nan. Ha, cinu jameun. Ha, jinoe hana teupat lé pi cinu-cinu nyan. Nyoe ka pandum plastik nyoe. Jameun hana u. Makanya meunyoe tajieb ie lam cinu nyang jameun leupie ie. Ha, leupie ie keudeh ie lam. Hai memang alam. Tajieb di lam plôk nyoe teuuem nyoe itot lé uroe. Memang jameun ada itot na plôk u nyan han teuuem. Ha, kan? Pi. Nyan cinu. Inoe hana ituri lé dan aneuk tengok cinu. Hana ituri lé. Kacok canca tu, hana ituri. Canca. Beusendok tu. Baru ituri, ya. Nyang ka talu tanyoe. Ka. Lôn teungoh lôn peudong rumoh Aceh bak dayah. Hana rayeuk. Rumoh Aceh gob jôk. Daerah 6 meter ngon 8. Nyan reuncana lam rumoh Aceh nyan ubé na ata jameun lôn keuneuk amita banmandum. Cinu, jeu'e. Kan? Lôn keuneuk jak mita banmandum. Meunyoe na ata-ata jameun lôn bloe. Lôn keuneuk peuleumah warisan keu aneuk singoh bék hana jiteupeue sapeue lé. Ha, kan? Ha, beuna bandum beuleungkap sinan. Panyöt cuek nyan beuna bandum sinan. Kan? Nyan tajak keudeh u Sigli, u Keulibeuet, tajak bloe bandum ata kanat tanoh. Model-model tanoh nyang guci geuh tamita tapeuduek sinan. Geudeuh bandum. Bék gadoh. Nyan teungoh nyang cinu-cinu nyang beuna. Tabloe, tapeugah. Nyan keumah habéh gadoh dua hana lé toe ingat keu teungoh. Nyoe ata nyan tapeugadoh, padahai nyan khazanah tanyoe. Nyoe meunyoe na kitab-kitab tuha di rumoh droen, neujok keu lôn. Nyoe lôn keubah sinan. Teungoh lôn peusapat-sapat kitab tuha nyoe. Untuk mubuet tamah ni na ureueng jok. Geupeu lam kama abée ngon rumoh na teubaca lé. Kitab jameun-jameun dum kan. Ha, kama abée rumoh na Al-Quran. Ha, geujok bak lôn, ka lôn lestarikan, ka lôn ngon peugöt kulét beugöt, beupah. Ha, dumpeue lom, tapeugöt, kantô kulét beugöt. Bék gadoh. Sebab awak droen hana lé nyan. Hana neujaga beugöt. Lôn teumeubeuet di Lamara, na ureueng nèk, geujak jok cubèk jameun. Cubèk jameun geujak jok. Ka jeuet keuneuk jok, jok keunoe hana peue-peue. Hana masalah. Peugah nyoe ata nèk lôn jameun ngon jih-jih nyang peukheun ranub. Ka padahai neujok keunoe nèk. Top-top, cek. Keunong ya, bandum lôn keuneuk lestarikan. Nyoe na bak droen neujok keu lôn. Nyoe teungoh lôn mita nyan. Peukheun jeungki nyang cèk, bèk rayeuk that, bak ubeut rumoh. Ha, nyoe sinoe jengki peue leusong keuh? Jengki. Meunyoe bak lôn leusong di lam noe. Leusong nyan ban saboh. Mulai dari pat deugon-deugon sampai trok deh nyan keuh leusong nyoe bak lôn tadi jameun. Ha, meunyoe daerah sinoe na kheun jengki kan. Ha, dadum na leusong ata teumpat nyan. Ha, dapat culok-culok padi ngon jaroe. Ada geutop jameun. Ha, lôn keuneuk mita meunan. Mita. Nyang ka lôn bloe gari Kaseuleu saboh. Gari Kaseuleu lôn keuneuk peurah di yub nan, gari Kaseuleu. Kaya ék-ék aneuk lôn teng teng. Gari Kaseuleu jameun. Nah, bacut-bacut tapeue tu nah. Cair. Nyang ka kan? Jadi yang pertama, yaitu meunyoe teukeudi awai taniet, bak watée tarhah jaroe taniet, nyan hanjeuet ngui keu niet uduk. Kenapa? Karena jaroe nyoe yôh gohlom tarhah muka, jih nyan hana geukheun lom anggota uduk. Yôh gohlom tarhah muka. Ya kan? Sama lagée geutanyoe watée lheueh tarukuk, dong nyan hana geukheun dong, geukheun deungon iktidal. Hai kan sama cit lagée dong bunoe. Ha, jadi laén nama di dalam salat. Meunyoe tadong lheueh rukuk nyan kon dong lé geukheun geuboh nan. Iktidal. Tapi walaupun kan sama cit lagée dong. Sami Allahu liman hamidah ka tadong. Pat beda bunoe dia baca Fatihah angkot. Tapi di dalam salat nyang geukheun dong bak posisi Fatihah ngon ayat. Nyang geukheun dong. Tapi beudôh dari rukuk nyan ka kon kheun dong lé. Ka geuboh nan deungon iktidal. Ha. Meunyoe tapeugah nyan kon dong cit. Meunyoe tapeugah nyan dong, dan nyang mapat sama dong bunoe ngon dong nyoe. Jadi beda-beda. Makanya dong lheueh rukuk, rukun sembahyang, lheueh rukuk adalah iktidal. Hana geukheun dong. Ha, meudeh geupeugah dong nyang keudua. Nyoe hana iktidal kheun. Ha? Jadi nyoe meunan cit nyoe. Jadi jaroe nyoe yôh gohlom taniet tarhah muka, nyoe gohlom geukheun anggota uduk. Nah, gohlom geukheun anggota uduk, jaroe nyoe baru geukheun keu anggota uduk watée ka lheueh tarhah muka. Karena nyang keudua rhah jaroe. Nah. Nyan bék jiôh that pikeran awak droen, mandum hampir le lagée nyan. Nyoe lagée contoh. Geutanyoe jinoe tajak umrah. Tajak umrah, tajak u Mina. Tajak u Arafah, nyan hana Arafah, na teumpat main ban awak Arab. Meunyoe jinoe, ibalap-balap Honda keudroe jih. Malam Sabtu. Karena ada awak nyang pri uroe Jumat. Ha, aneuk-aneuk muda Arab dum nyan jak balap. Ha, memang kan Arafah jinoe. Pajan geukheun Arafah tanoh nyan? Uroe keu-19 Zulhijjah le lhô. Meubeungoh gohlom geukheun Arafah. Ha. Watée geukheun rukon haji mabit di Arafah, wukuf di Arafah, nyan makna jih le lhô uroe keu-19. Beungoh hana. Ha, le lhô baru geukheun wukuf di Arafah. Walaupun geutanyoe ka na di tanoh Arafah. Nyang keujeuet meunyoe tajak inoe hana sapeue pih. Ha, tajak inoe hana sapeue. Bék na reuncana tajak umrah, takeuneuk arhom jamarah. Beupasai. Hana sapeue, jamarah nyan kosong inoe, hana meutuah jak peuduli pih. Ha, karena gohlom trok watée untuk nyan rom jamarah. Gohlom trok watée jih nyan jamarah. Jinoe peue biasa mantong nyan. Lagée tanoh Arafah. Barô nyan jeuet keu tanoh Arafah, singoh bak uroe keu-19 buleuen Zulhijjah. Le lhô. Sampai trok poh 12 malam. Ha, ka lewat poh 12 malam, nyan ka kon lé Arafah kheun. Ha, ka tanoh biasa. Ha, sama lagée lapangan Indrapuri meunyoe jinoe. Sabab jih hana itamong lam tanoh hareuem nyan. Ha, Arafah nyan hana itamong lam tanoh hareuem. Meunyoe hana itamong lam tanoh hareuem kan sama cit lagée lapangan Indrapuri meunyoe jinoe. Nyang beda kan jih tanoh hareuem. Nyang beda, Jeddah hana beda. Makanya di Jeddah jeuet kafé-kafé tu nan. Ya, hanjeuet tamong kafé bak tanoh hareuem. Di Jeddah dum kafé. Konsulat Amerika tu nan di Jeddah dum. Dia tajak bak peukheun bak mall nyang ngai luwa puntông jak beulanja lé awak inong kaplat nyang itôb ulée atan tu. Hana peue-peue, sabab nyan di Jeddah. Nyang hanjeuet keudeh bak tanoh hareuem nyang hanjeuet. Ha, nyang gohlom tajak keudeh u Riyadh. Ha, gohlom tajak u Riyadh. Nyang geutanyoe lawét nyoe ka teungoh heboh. Heboh peue? Heboh peugah Jokowi ka Akai jak peugah jeuet peubloe nyan peue arak. Secara besar-besaran, teumasok lôn tukang kheun hanjeuet ngui. Ha, teutapi buet teupeue meunyoe di Arab ka jameun kon. Ha, di Arab ka jameun kon ka ata nyan. Tapi kon di tanoh hareuem. Bèk rencana keuneuk jak bloe arak di Meukah. Ha, na, nyang di Jeddah nyan na. Ha, di Riyadh nyan na. Ha, na. Arab nyoe hanya Meukah ngon Madinah nyang lagèe geutanyoe. Ha, Meukah ngon Madinah nyang lagèe geutanyoe. Adapun di luwa nyan bandum lagèe Medan cit. Ha, teuma geutanyoe mantong hantom tajak. Ha, kan? Tanyoe hantom tajak u Riyadh. Nyan tajak u Jeddah siat, sabab sira takeuneuk jak sira itreun kapai. Ha, tapi jak peuwét-wét hana. Jadi meunyoe jak peuwét-wét bak binéh laôt, kana ureueng manoe deungon luwa puntong. Ya, jadi lagèe nyan. Jadi bèk neupiké awak droen asai Arab nyan sang Meukah nyang lagèe nyan meusaboh donya kon. Hana nyan, nyang Meukah Madinah mantong nyang lagèe nyan. Dan memang sinan hanjeuet tamong ureueng kafé. Nyan nyoe. Meunyoe di Riyadh nyan, gèt Aceh. Nah, ngon di Riyadh nyan, ibu kota Saudi nyan, gèt Aceh. Nah, gèt Aceh. Sinoe saat geubi lé Allah di Aceh nyoe hana klub malam. Tapi meunyoe di Riyadh nyan na. Kana ramé awak Eropa dum nyang harôh disediakan nyan. Nyan arak na di Riyadh nyan. Ha, kan lagèe Jakarta, ibu kota. Jeuet meunyoe ngon di Riyadh nyan gèt nyoe Aceh. Bèk rencana jak peugah, ha, meunyoe tapeugah ngon Meukah Madinah nyan nyoe gèt jih. Bak na tanoh hareuem. Tapi bèk tapeugah ngon Arab Saudi nyan kheun, gèt that Arab ngon nyoe, nyan hana tem neujak. Nak peugah lagèe nyan. Mingka kan? Tatkala atau tatkala berkumur-kumur. Ha, taniet watèe tapasoe ie lam babah. Ataupun tatkala atau mengisap air pada hidung. Watèe tapasoe ie lam idông, nyan sinan taniet juga tidak. Ya, tiada terbasuh sertanya satu juzuk daripada mukanya. Nyan banmandum hanjeuet. Serta dua bibir mulutnya. Dan jika terbasuh sertanya, memada ia dengan tiada tafsil. Dan tafsilnya pada wajib kembali membasuh juzuk yang tersebut itu teukeudi. Geutanyoe watèe tapasoe ie lam idông, ada tapasoe ie lam babah. Geutanyoe kan meurôh inoe. Peue makna meurôh? Karena ie mewah that bak geutanyoe. Bum, bum, dia pacok keunoe. Bum, bum, dia. Jadi, kon hanya sekedar lam babah, nyoe-nyoe keunong. Watèe tapasoe ie dalam babah, nyan meutaniet teuk keu uduk sabab na keunong nyoe bacut. Nyan ka jeuet. Sabab bunoe nyang peunteng beukeunong muka. Ka keunong bacut ka jeuet. Tapi meunyoe sekedar mantong tahemat tapasoe ie lam babah, hana keunong juzuk muka taniet ka lôn beuruduk, itu tidak boleh. Karena kenapa? Mulot nyoe kon anggota uduk, meunyoe teukeudi gohlom tarah muka. Nah. Nyan nyang pertama, ha, kan, rah muka. Beuna taniet di sinan. Ha, cuman na seubahagian ureuëng geucok teuk nyan neukalon, geukheun bak geutanyoe. Nyan kan awai geupeugah niet. Dudoe awai geupeugah rah muka. Awai geupeugah niet, dudoe geupeugah awai rah muka. Makanya niet di rumoh. Ya, dudoe rah muka. Ataupun niet gohlom trok bak kulah, sabab awai geupeugah niet. Ya, nyan kon nyan cerita. Hana saboh bahasa nyang watée tapeugah ipeurôh lhée macam, ci mita sigoe na. Ha, watée geukeuneuk peugah saboh kalimat nyang beurôh niet, beurôh rah muka, beurôh seureuta, na? Ha, hana. Makanya geupeugah teuk, nyan geupeugah niet bak awai, nyan tertib zikri kheun. Peue makna tertib zikri? Bak cara geupeugah meutertib. Tapi nyang bak tapeubuet nyan hana meutertib, meusigoe antara rah muka deungon niat. Ha, sabab na ureuëng lagée nyan surah, na ureuëng peugah, maka na awai geupeugah niet. Karena hanjeuet geupeugah cara laén. Lagée geutanyoe tahafai sifeuet bak Allah Taala 20 boh. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu binafsih, dan seterusnya keudeh banmandum. Peue memang lagée nyan sifeuet bak Allah meudak meuatô? Hana. Bak Allah Taala, zat Allah Taala itu adalah bersifat dengan sifeuet 20. Hana meuteurtib. Ha, hana meuteurtib. Bak zat Allah Taala na sifeuet 20 bak nyan. Hana meuteurtib. Teuma pakon cit cara geupeugah meuteurtib wujud phon, wujud qidam mukhalafah? Hai kiban cara geukeuneuk peugah sigoe beurôh 20? Saboh bahasa beurôh 20 boh sifeuet, kiban cara geukeuneuk peugah? Ha, jadi nyan geukheun lagée nyan tertib zikri kan. Jadi meunyoe tertib zikri nyoe bak geupeugah meuteurtib, tapi bak kenyataan tidak ada tertib. Ha. Tapi enteuk na nyang tertib kon bak seubut mantong, bak kenyataan lagée nyan. Contoh, enteuk tertib bak kenyataan di luar masalah ibadat. Bak peunikah aneuk. Ya, peunikah aneuk. Nyan peunikah aneuk, wali nyan tertib. Kon bak seubut mantong. Memang bak kenyataan tertib. Meunyoe na nyang peurtama yah droe lé. Ha, yah droe. Hana yah droe jih bang jih ataupun adék. Nah, hana nyan ayah-ayah. Hana nyan barô ayah cut. Hanjeuet meupinah-pinah langsong keu keureung galak tu. Nyang sinan memang tertib-tertib bak kenyataan untuk jeuet keu wali nikah. Nah, tapi meunyoe lagée sinoe nyoe kon tertib bak kenyataan, tertib bak zikri mantong, khusus bak niet ngon rhah muka. Ka. Maka jika kasat ia membasuh akan dia daripada membasuh muka, tiada wajib kembali membasuh akan dia. Dan jika ia kasatkan sunnah jua, ataupun dikasatkan sunnah dan membasuh muka atau itlak, wajib kembali membasuh juzuk yang tersebut itu. Jadi, keuneuk peugah, meunyoe ka taniet keu tarhah muka, berarti bak teumpat nyang ka keunong nyan hana wajib rhah lé enteuk. Ha, tapi meunyoe taniet nyan kon keu tarhah muka, maka walaupun ka basah keudeh, watée taniet uroe rhah muka nyan teutap payah taulang. Nyang penting contoh, lôn cok ié lagée nyoe lôn rhah di babah. Kon ka keunong sampéng-sampéng nyoe. Tapi hana lôn niet keu rhah muka. Lôn niet keu peutamong ié lam babah. Nyoe muka lôn nyang ka basah-basah sampéng nyoe, enteuk teutap payah rhah keumbali. Ha, bék tapeumada ngon basah rhah babah bunoe. Ha, saboh teuk ka lagée nyan, watée tapasoe ié dalam babah, kon na keunong-keunong bak sampéng nyoe, ka taniet. Saja lôn beuwudhu kareuna Allah Subhanahu wa Taala. Nyan kon ka jeuet. Nyoe nyang ka basah-basah bak sampéng nyoe, enteuk hana wajéb lé taulang rhah lom. Tinggai bak laén mantong ka jeuet. Ha, nyoe banmandum peunduduek jih nyoe bék tapike bak geutanyoe sinoe di Aceh geutanyoe mudah ié. Ha, meunyoe bak geutanyoe hana tabayang-bayang model-model nyan. Tarabok ju ié leupah mudah bak geutanyoe. Tapi bagi kehidupan ureuëng nyang hana ié. Ha, meuthon-thon di gob hana ié. Ha, kan? Nyan lôn kalon baru bunoe beungoh. Bunoe beungoh bak Trans 7. Kan? Limong boh daerah nyang 10 thon kadang-kadang hana ujeuen. Ha, bunoe beungoh, di Peuleumah. Na limong boh daerah nyang kadang 10 thon hana ujeuen. Na saboh daerah di Sudan. Nyan daerah nyan kriet that ujeuen ipeugah. Hana ujeuen. Ha, di Sudan. Na saboh meunyoe basa Indonesia, saboh kabupaten. Nyang hantom na ujeuen, siploh-ploh thon ta ujeuen. Di geutanyoe sibuleuen mantong ka kaon. Ha, kan? Ngon lheueh na di Sudan, na di Yaman, bunoe lôn kalon. Na di Kutub, nyang hana ujeuen. Di na lah, tapi Asia keunoe hana. Ha, di Timur Tengah ngon Kutub deh. Di na limong boh daerah nyang memang hana ujeuen. Ha, hana ujeuen. Nyan meudi Arab mantong. Sithon taéh di Arab, hana teuntée na ujeuen. Ya, hana teuntée na ujeuen. Nyang keujeuet di Arab nyan watée ujeuen raya, nyan pasti gabuek ureuëng. Wah, hantom na beurokon. Hantom na beurokon. Ya, rumoh-rumoh ureuëng Arab, rumoh ureuëng Arab. Nyan banmandum di ateueh nyan teumpat meu'en-meu'en. Ubong jih. Ya, nyoe lagée jinoe. Nyoe jinoe meunyoe teukeudi musém jameun. Nyan tanyoe watée malam hana payah woe hotel. Ék yue lantai peuet bak meuseujid di aéh. Watée buka. Sabab hana ujeuen. Ujeuen tan, bôn tan. Ha, leupah ramé ureuëng éh bak lantai peuet deh, bak meuseujid. Hana ujeuen. Sithon hana sigoe kadang ujeuen. Nah, tapi watée geubi ujeuen bit banjir. Sabab tadi hana siap. Hai, hana ujeuen. Maka peue tapeusiap teuma. Bah geubi sigoe-goe peue tanyoe ka imé moto-moto. Meuninggai ureueng-ureueng. Ka. Ka. Seperti, kan, niet jih, nawaitul wudu'a. Sengaja lôn berwudu. Kan. Ataupun nawaitu fardal wudu'i. Sengaja lôn peubuet peureulée wudu. Au nawaitu taharata anil hadsi. Sengaja lôn bersuci daripada hadas. Dan laén-laén dum model. Ha, kan? Nyang model taniet. Nyan watée geukheun niet kon nyoe. Ha, kon nawaitul wudu'a. Nawaitul wudu'a nyan lafai. Nawaitul wudu'a nyan lafaz. Nyang niet teuh makna daripada nawaitul wudu'a nyan. Nyan nyang tapeuhadé dalam até. Ha, sabab nyang niet keu lafai. Meunyoe tapeugah nyang tabaca nyan niet, ka menyatu teuh antara niet ngon lafai. Teuh niet teuh lafaz. Ha, maka kan bak seumayang pih lagée nyan cit. Usalli fardal isya'i, nyan kon niet. Usalli nyan lafaz. Ha, nyang niet teuh lam até. Mampu ata taniet lam até, nyan keuh makna daripada usalli. Sengaja lôn peubuet peureulée maghrib, nyan tapeuhadé dalam até. Itulah nyang geukheun deungon niet. Ha, jadi usalli sunat bah tabaca lafaz nyan supaya jeuet mudah tapeuhadé makna lam até. Tapi usalli itu bukan niat, karena nyan lafaz. Ha, beda-beda jih. Ha, tidak kheun nyoe. Tapeugah bak ngon, "Ilôn niet keuneuk jak, lôn niet lam até keuneuk jak u keudè." Nyan ka takheun ngon niet lam até keuneuk jak u keudè. Berarti nyang lafai lôn keuneuk jak u keudè, nyan ka niet kan? Sabab babah-babah ka lam até. Ha, kan? Ha, ini makanya harus teliti trok keunan. Nyoe tanyoe, hai lôn deungoe, mat lôn hana that muphom kan. Lôn deungoe barokon ramé that nyang geupike niet usalli fardal maghribi. Ni ya. Aléh bit ho mana muphom. Ha, lôn deungoe leupah ramé barokon, watée geujak seumayang usalli fardal maghribi, Allahu akbar. Nyan keuh nyan niet usalli fardal maghribi. Deungoe kan ya. Hana, meunyoe lagée nyan ka menyatu antara rukun qauli dengan rukun qalbi. Padahal dalam seumayang, watée takalon lam peurukunan, na rukun qalbi, na rukun qauli, na rukun fi'li. Lam peurukunan. Ha, na rukun qauli, na rukun qalbi, na rukun fi'li. Nyang fi'li teukui tangah. Nyang fi'li. Nyang qauli baca Fatihah, tahiyat akhé. Nyang qalbi toh meu usalli. Ha, sabab usalli ada baca cit. Jadi kan, makanya yang niat tu tidak ada, bukan yang dibaca. Ha, yang niat itu bukan yang dibaca. Peucit niet nyan dalam até. Teuma peue ata taniet? Nyan. Peue ata taniet? Nyan keuh makna daripada usalli. Man tapeugah mamé ureuëng Arab, hai ureuëng Arab, nyan keuh nyan laju lam até keuh. Sabab basa droe geuh nyan. Ha, sama lagée tanyoe basa Aceh. Basa Aceh peue nyang takheun ka nyan lam até. Sabab memang nyan makna di ureuëng Arab lagée nyan cit. Teuma meunyoe di geutanyoe, meunyoe ureuëng hana geuteupeue nyan, hana geukheun lam até geuh, saja lôn seumayang peureulée maghrib geukheun nawaitu, na geuteupeue basa Arab kah? Hana geuteupeue. Hom ka nawaitu, nawaitu lé peue. Maka jih hana peureulée kheun nawaitu. Meunyoe peureulée keusah seumayang, hana peureulée kheun. Nyang peunteng beuna saja lôn seumayang peureulée maghrib lam até. Ha, bék lheueh jak kheun usalli fardhan lam até hana. Sedangkan usalli nyang hana teupeue-peue makna lagée nyoe. Nah. Meunyoe hana teupeue kan habéh masalah dum hana teupeue. Lagée ureuëng gampông nyang hana jeuet bahasa Arab. Keubeutulan Teungku Imum jeuet lah bacut-bacut. Kan? Watée geubaca doa lé Teungku Imum, habéh amin banmandum. Padahai Teungku Imum ka geubaca Qul huwallahu ahad. Peue pasai amin Qul huwallahu ahad? Tapi karena geutanyoe hana tateupeue bahasa, ka keuh lagée nyan. Ha, kan? Ataupun dadum ka lagée nyan, Teungku Imum keudroe geulakée amphon dosa. Imum na, makmum na 20 likot. Teungku Imum, "Allahummaghfirli dzunubi, amin," lé geutanyoe likot. Kan? Di geutanyoe makmum, nyan ka talakée amphon dosa keu teungku imum tok, keu geutanyoe taroh. Ha, kan? Karena itu hana tabedakan. Hai tabedakan peue nyoe peue kon. Ha, kan? Ka nyan peue na keuneuk tanyong? Bismillahirrahmanirrahim. Nyang na geukecuali niet. Nyang na geukecuali nyang kon beumenyertai deungon awal buet, kecuali pada niet puasa. Nyan. Nyan niet puasa geupeugah geukecuali. Hana geusyaratkan beumenyertai deungon tameulai puasa. Meunyoe laén hanjeuet. Banmandum niet nyan harôh meusigoe deungon tapeubuet buet. Illa shauma Ramadan, kecuali puasa Ramadan. Makanya puasa Ramadan jeuet lheueh inca taniet, jeuet lheueh seumayang mugrib taniet, jeuet poh 3 taniet, jeuet poh 4 eunteuk taniet. Pakon geupeugah geukecuali bak seumayang inca? Oh, bak niet puasa. Karena meunyoe niet puasa sangat sulit untuk tajak kalon pajan teubiet mata uroe. Ha, bak tapreh-preh teubiet mata uroe, ka teubiet nyoe lam taniet. Maka geubolehkan teuk karena susah that bak takalon. Boleh teuk niet awai, laén tidak boleh. Haji, wajéb taniet watée geutanyoe na di miqat, beuka deungon pakaian ihram. Zakeuet watée taboh zakeuet, taniet. Han. Pat mulai phon geutanyoe taproses zakeuet? Pat phon mulai? Zakeuet padé jeuet, zakeuet fitrah, pat mulai phon? Keu bak sukat i rumoh. Meunyoe ureuëng hana geumeugoe blang, bak geubloe. Lagée lôn hana geumeugoe, bak lôn abloe. Di lôn abloe, ka lôn kira-kira padit kilo, ka lôn tanyong ngon bak ureuëng. Ilôn nam lôn. Padit toh, padit. 20 kilo, na nyang 20 kilo? Oh, na kheun. Ka tapeugah nam bunoe. Ka tabileueng nyoe jih. Nyan keuh nyan dikheun niet phon. Sinan. Niet phon sinan. Makanya watée trok tajak jok bak teungku meulasah, adak hana taniet lé ka jeuet. Ha, hana niet lé ka jeuet. Teutapi nyan meunyoe teukeudi bak gampông geutanyoe beurlaku cit niet bak teungku meulasah, bék taprotes. Bék taprotes. Karena na ureuëng nyang teubiet reuôh bak duek teungku, dikeue teungku meulasah. Kan? Bah meunan geude jih teubiet reuôh geuh. Bak barokon pih hantom. Nah, tapi nyang niet sideh awal jih. Bak proses. Meunyoe tayue bak sukat, bak sukat nyan. Ha, na ureuëng peuet droe ka geuniet, si A, si B, teuka sukat. Nyang keuh nyan, awal bi zakeuet bak sukat. Ha, awal tabi zakeuet padé bak tasukat. Ha, bak tatimang ataupun macam lah. Sinan awal jih. Maka sinan lah nyang geukheun deungon niet. Ha, kecuali nyan keuh puasa nyang geubolehkan. Jadi puasa nyan lé geutanyoe asai ka lheueh seumayang maghrib, ka lheueh Allahu Akbar setiap malam, setiap ka tabuka puasa, nyan ka jeuet taniet untuk singoh. Ha, ka jeuet taniet untuk singoh. Dan hana peue-peue, peue hana peue-peue. Teukeudi eunteuk watée tawoe taraweh ka tapajoh bu. Ma bunoe ka lheueh taniet puasa. Kan? Hana masalah sapeue nyan. Walaupun taniet bunoe lheueh seumayang maghrib, nyang namun geukira niet nyan singoh watée teubiet mata uroe. Sideh barô beurlaku jih. Maka nyan antara teubiet mata uroe deungon taniet, silakan ju pajoh peue-peue galak keudroe teuh, hana masalah sapeue. Ha, jadi bék tapeugah, "Hai lôn ka lheueh lôn jép ié bu keulampôh poh 10 malam. Mau niet bunoe kiban?" Jeuet, dah mantong jeuet. Sabab pakon barô beurlaku niet nyan singoh dari teubiet mata uroe. Ha. Nyoe geutanyoe nyang na tinggai puasa, nyoe ka rot lampu kuneng nyoe. Jeuet kada laju. Maknanya, nyang tinggai-tinggai puasa nyoe ka jeuet kada laju. Bék na reuncana preh lé bulu ukeue. Padit uroe teuk. Kan? Na tinggai kada laju. Ka hana lé, ka toe that-that. Nyoe buleuen Rajab ka siteungoh. Ha, kan? Bék enteuk reuncana kada uroe mak meugang. Uroe mak meugang ka talo geunsie kaméng, geunsie leumo. Oke. Nyan jinoe ju. Dan meunyoe qadha nyan hana meusti uroe-uroe Senin jih. Uroe-uroe Jumat jeuet. Nyoe qadha, uroe-uroe Minggu jeuet. Ateueh nama qadha. Ha, meunyoe tapuasa sunat nyoe Senin Kamis. Meunyoe qadha, pai na bayeue utang. Ha, apa jeuet. Ka. Nyan model-model nyang taniet geutanyoe bak tameuwudhu kan lagèe nyang ka biasa. Dan nyang keudua, nyan nyang keudua rukon fardu wudhu, membasuh sekalian muka. Ha, membasuh sekalian muka. Ubena batas muka, meunyoe dalam bahasa Arab geukheun wajhu. Ha, bahasa Arab wajhu. Ha, tatanyong teuk bak ureuëng Arab, toh nyang geukheun wajhu. Sabab nyan ata bahasa Arab. Tatanyong bak ureuëng Arab, toh kheun wajhu. Maka watée geupeugét wajhu eunteuk nyoe batas, ha, nyoe, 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 nyoe. Ha, nyang keu nyan wajéb tarhah. Ha, rhah mandum. Ha, nyoe batas geulinyueng nyoe, nyoe rhah mandum. Ha, nyoe batas jih. Makanya meunyoe nyoe muka nyang wajéb tarhah, nyoe nyang geukheun wajhu dalam bahasa Arab, maka ureuëng inong watée geupakèk seuleukom éh noe cit. Bék geupakèk sinoe. Nyang pakèk sinoe kan awak sinetron seumayang. Ha. Sedangkan watée tacok ie seumayang, sinoe tarhah. Tapi watée tapakèk seuleukom ka sinoe. Watée pakèk han tarhah trok keunoe. Ha, di Mekah jeuet. Jadi wajhu nyan jak kalon, jak tanyong bak ureuëng Arab. Kiban wajhu lam agama. Éh noe geupeugah. Makanya ureuëng inong watée geupakèk seuleukom nyoe harôh éh noe. Han jeuet sinoe. Meunyoe sinoe han sah seumayang. Karena teubuka aurat, ubé noe ka teubuka aurat. Sabab nyoe hana itamong lam muka. Ya. Hana itamong lam muka, han jeuet. Ya. Makanya sabab nyan muka, nyan muka bahasa Arab, tanyong bak ureuëng Arab. Lagée geutanyoe, yadun, yadun kan bahasa Arab, jaroe. Jak tanyong bak ureuëng Arab, kiban jaroe nyang wajéb tarhah. Watée tacok ie seumayang. Sabab meunyoe jaroe bahasa Aceh sampai trok keunoe. Ka grak jaroe keu nyan. Rhah jaroe peue keu jidang ka payah tarhah keunoe. Tapi karena yadun nyan dalam bahasa Arab, jak tanyong lah bak ureuëng Arab, toh maksud yadun nyang bak cok ie seumayang, ternyata éh noe. Nyan, tarhah. Tapi meunyoe yadun bahasa Aceh peue ata? Ha, meunyoe bak tarhah jaroe ka mangat jeuet, meunyoe bak tarhah gaki, aki meulai pat pun meulai. Ha, di han jeuet jih, rijlun nyan bahasa Arab. Jak tanyong lah bak ureuëng Arab, toh geukheun rijlun nyang wajéb tarhah. Watée geupeugah éh noe, éh mata kaki u yup. Nyan nyang rijlun dalam bahasa Arab nyang wajéb tarhah. Maka jih bahasa Arab nyoe kadang-kadang perbedaan. Han jeuet tapeusama banmandum. Beda-beda. Ha, lagée ayat Quran. Peue kheun? Inna, nyoe ayat Quran, peue? "Nahnu nazzalna." Kamoe nyoe kamoe peutreun Quran. Ha, kan? Geupeugah Allah, kamoe peutreun Quran nyan sebagai peutunjuk bagi umat, lhan, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri." Nyan ayat-ayat Allah yang terkait dengan lailun nyan beda-beda makna. Han jeuet tapeusama, asai ka lailun, mulai ilop mata uroe sampai teubiet mata uroe banmandum. Kan? Lailun nyang na bak ayat qadar nyan, nyan lailun nyan geupeugah lé mufassir jih adalah mulai daripada watée inca. Ha, di "Inna anzalnahu fi lailatin", nyan lailatin kan malam makna jih. Nyan malam nyang na bak ayat nyan mulai éh seumayang inca sampai batas watée suboh. Ha, tapi lailun nyang na bak ayat laén mulai dilop mata uroe sampai iteubiet mata uroe. Nah, dia keujah han jeuet talawok-lawok, noh harôh tapeugah. Nah, bék asai ka lailun, noh ka sabé. Watée ka lailun sabé, peue keujadian jih? Maka na ureuëng nyang malam geukira nyoe malam 21 kheun. Lheueh seumayang Maghrib, gabuek deuh gobnyan. Geudhôt aneuëk-aneuëk geujak beuet Quran. Lheueh seumayang Maghrib. Beuet Quran, han jeuet teukaru-karu, malam nyoe malam Lailatul Qadar. Lheueh seumayang Isya meuteungeut. Ya, mak saudara. Kenapa kan bak salah boh makna malam tu? Ha, padahai yoh gohlom antara Maghrib ngon Isya, nyan hana geukheun malam Qadar lom. Maka bèk tapeuhabéh watèe keunan, tapeusiap keudeh tu. Ha, kan? Kah. Nyang pat. Ha, pat na. Dan had. Makna had batas. Dan batas panjangnya, panjang muka, barang yang antara tempat tumbuh rambut kepalanya dan kesudahan dagunya. Nyan. Jadi panyang jih muka meunurot bak teumpat itimoh ôk biasa. Hana sie sidroe ureueng teuk brat that keunoe, nyan pih hana sie. Ha, ataupun lagèe aneuk lôn ubit that talak, noe, nyan pih hana sie. Ha, jadi nyang pertengahan nyang hinoe biasa. Keunoe, nyan batas panyang. Nyang batas panyang muka. Ka. Meunyoe lebar, toh di batas jih. Nyang peugah lom sinoe. Dan, ha, kan, kesudahan dagunya dan lebarnya daripada anak telinga kepada anak telinga. Nyan. Nyoe ngon nyoe. Nyan. Nyoe lebar. Nyan. Nyoe wajéb rhah mandum. Ha, kan? Anak telinga ngon anak telinga kiri ngon anak telinga kanan. Ha, ka. Dan jika ada bulu di dalam had muka, ternyata bak muka geutanyoe na itimoh bulèe. Nah, kan? Sama ada jarang ataupun lebat, wajib menyampaikan air kepadanya, seperti, yaitu dengan kulit yang di bawah. Wajéb peutrok ie. Ha, di bawah bulèe. Di bawah, meunyoe itimoh bak muka. Beda ngon janggot ngon beuriwok. Nyan cit lumrah lagèe meunyoe bak ureueng agam. Beda cit meunyoe bak ureueng inong. Meunyoe ureueng inong itimoh di janggot di gobnyan. Itimoh beuriwok ureueng inong, na ureueng inong meubeuriwok. Nyan di gobnyan wajéb rhah. Hamada walaupun teubai that-that keudeh. Ha, hamada. Sabab na ureueng inong beuriwok. Ha, sabab nyan beuriwok nyan, beuriwok nyan kon wajéb bak ureueng agam tabiat. Ha, kan? Beuriwok nyan bulèe-bulèe nyoe tabiat kon wajéb bak ureueng agam. Maka jeuet cit ureueng inong meubulèe. Ha, sabab kon ata wajéb tabiat. Ha, ureueng inong hana wajéb, ureueng inong meuhé. Bèk nak peugah wajéb, hana. Hana wajéb, nyan tabiat nyan bak ureueng inong. Maka jih na nyang meuhé, na nyang hana. Maka meunyoe aneuk geutanyoe ka umu 13 thon ka hantom trok-trok lam halangan, ka keuh bèk keudeh. Bèk na rencana jak mé bak dokto ka susah mama ngon yah. Dan na radio meuigoe lom peugah meunyoe hana hé, hana aneuk leh pané hom. Ha, pané hana aneuk, Fatimah padit boh aneuk. Fatimah nan mantong aneuk Nabi nyan Fatimah Zuhra. Makna Fatimah Zuhra peue? Fatimah nyang hana hé. Zuhra nyan beureuséh makna jih. Fatimah hana halangan. Hana kotoran bak Fatimah. Tapi aneuk na Hasan Husein. Ha, jadi haid nyan, nyan tabiat. Dadum ureueng watèe ka hamil hana haid. Bisa. Tapi bisa saja ureueng hamil na haid. Ha, kan? Dadum ureueng meunyoe teungoh menyusui han imat aneuk. Na, tapi dadum ureueng adak lhèe uroe imat. Ha, tapi itu tabiat, bèk sampai jeuet keu karu. Ha, jeuet keu karu. Dan na ureueng peugah lom, meunyoe teungoh tajok susu adoe jih ka hamil ma jih, nyan han jeuet jok lé susu. Ha, han jeuet jok lé susu keu abang jih peugah. Aléh peue kana hikayat abang ureueng jameun. Ya, hana beupeue nyan kon. Ha, tabiat. Nyoe nèk-nèk nyoe jameun keu le that pantang. Pantang nyoe, pantang jih hamé nyoe, hamé jih kan. Ha, nyan nyoe na hamé-hamé nyan, tapi berlebihan that pih kon cit. Ha. Ka. Dan adapun janggot laki-laki dan dua tali tudong nyang sampéng nyoe, nyang lebat, kiban makna lebat, sekira-kira tiada kelihatan kulit di bawahnya. Dit nyan teubai ka hana deuh lé kulét. Ha, janggot geutanyoe dan beuriwok geutanyoe ka hana deuh lé kulét. Dit nyan teubai ka. Di bawahnya, memadalah membasuh zahirnya, ka jeuet tasampôh di ateueh mantong. Hana payah keunong lé bak kulét. Meunyoe ka teubai that lagèe nyan kan. Bersalahan nyang jarang, meunyoe deuh. Nyan sekira-kira kelihatan kulit yang di bawah, maka wajib menyampaikan air kepada batinnya. Jadi meunyoe modern jareueng nyan wajib dapat sampai. Dan juga bak kulét jih. Ha, meunyoe geutanyoe nyoe jareueng. Lôn na pernah sigoe lôn peulara janggot. Peulara beriwok nyoe meudum kan. Meusidroe hana soe kheun lagak. Ngon itimoh cot-cot. Ya kan? Ngon jareueng-jareueng. Ha, na treb. Hong lôn tanyong kiban, meukeunong bèk bunoe ku. Ha, kali lôn ci cuba sigoe. Na foto-foto mantong. Cot-cot kreueh lagèe kawat duro. Kon model nyan nyoe kan. Akan hanjeuet. Jadi payah tapeutrok batin dan bak kulét jih. Dan bersalahan janggot perempuan. Ha, kan? Janggot perempuan ataupun janggot khunsa. Khunsa nyoe ureuëng geupeugét lé Allah Taala na dua boh alat keulamin bak geuhnyan. Na keulamin, na alat inong, na alat agam. Nyan kheun model nyan khunsa muskil. Na saboh teuk khunsa wadéh. Ha, meukhunsa wadéh meugantoe-gantoe inong keu agam. Di na umu geuhnyan 15 thon, na umu geuhnyan 50 thon, 20 thon inong, 20 thon agam. Bèk watèe peugah gantoe, sang malam nyoe agam, malam singoh inong. Kon lagèe nyan makna jih. Ha, proses jih bacut-bacut. Geupeugah di dalam kitab kiban proses jih. Meunyoe teukeudi ureuëng inong, ureuëng inong kan meunoe farat keu nyan. Nyan meunyoe dari inong jeuet keu agam, nyoe ilôb. Ilôb, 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 iteubiet zakar. Nyan khunsa wadéh. Ya, watèe lagèe nyan, keu agam geuhnyan. Ha, meunyoe agam, dari zakar nyang na lagèe iteubiet, itamong. Itamong. Ha, dan nyan ureuëng nyang lagèe nyan geupeugét lé Allah Taala bisa hamil dan bisa melahirkan. Ya, ureuëng khunsa nyang lagèe nyan geupeugét lé Allah. Ha, tapi bencong nyan kon khunsa. Ha, bencong nyan. Ataupun awak ureuëng agam, dia operasi beujeuet keu inong. Nyan han hamil. Ha, han hamil. Tapi meunyoe khunsa jih makhluk geupeugét Allah. Dan nyan kon keukurangan. Kon keukurangan. Ha, bak geutanyoe sinoe di Aceh na ureuëng-ureuëng nyang lahé aneuk khunsa. Tapi karena geuanggap sebuah keaiban, geutôb-tôb hana geujak peugah-peugah. Man jinoe ka canggih nanggroe, jak operasi laju. Ha, tapi lahé na. Ha, tapi nyan hana peue susah, bèk sampai kureueng na pike tanyoe nyan. Ha, tapi memang rujuk dari Allah kan. Jadi meunyoe khunsa meujanggot khunsa. Ha, kan, nyan tetap wajib rhah. Karena khunsa nyoe leubeh kepada ureuëng inong. Ha, dalam sejarah lôn pernah lôn turi geuh nyan. Tapi kon reutak lôn, ureuëng awai udeb. Nyang di Aceh nyoe nyang dalam sejarah ureuëng nyang geupeugah ureuëng khunsa wadéh, nyan ureuëng nyang karang Hikayat Indra Budiman. Ha. Nyang karang Hikayat Indra Budiman nyan ureuëng Peulimbang Jeunieb. Ureuëng Peulimbang Jeunieb. Gobnyan walaupun ka geupakèk surban, nyang muka lagèe ureuëng inong. Karena gobnyan dari inong meuubah keu agam. Nyan dalam sejarah jih. Watèe lôn 85 lôn Samalanga, gobnyan mantong udeb. Na geujak-jak u Samalanga, tapi ka tuha. Jak u Samalanga kadang. Ha, nyan ureuëng khunsa wadéh, meuubah dari inong keu agam. Ha, nyang karang Hikayat Indra Budiman. Nyoe ha teupeue lé geutanyoe, teudeungoe. Buet lôn paléng na laén hikayat. Mun hiburan ureuëng meukawen kan ureuëng baca hikayat. Ha, jameun kan. Hikayat Indra Budiman kan meujuzuk-juzuk jih buku nyan, padit boh sigoe. Hikayat Indra Budiman. Nyang meusoe baca, karena ureuëng baca hikayat nyan. Mangat bak tadeungoe, hai meunurot jameun. Nyoe jinoe hana mangat lé tadeungoe, sabab kana hiburan laén. Jameun nyang keu nyan Hikayat Indra Budiman nyan ureuëng khunsa wadéh. Gobnyan. Maka jih adak geupakèk surban that, muka gobnyan mirip ureuëng inong. Ha, karena gobnyan dari inong meuubah keu agam. Nyan lam donya nyoe ramé lagèe nyan. Ha, ramé. Nyang keu lôn kalon bak Trans 7 nyan, na watèe-watèe nyang diungkapkan, yaitu makhluk-makhluk Allah nyang ganjil. Nyang keu teumasok ureuëng inong meuubah keu ureuëng agam, ureuëng agam meuubah keu ureuëng inong. Ha, kan? Gobnyan teungoh ka geumeukawen ngon sidroe ureuëng agam, awak inong. awak Amerika. Ka na aneuk dua boh. Aneuk dua boh. Trép bak trép ka mubah keu agam nyan. Ha, mubah, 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 mubah trép. Saksi lé agam cit. Ka mubah keu agam. Ha, watèe mubah keu agam, ka jeuet meukawen ngon ureueng laén nyan. Ka jeuet mita ureueng inong laén. Nah, teukeudi gobnyan mubah keu inong, maka jeuet mita agam laén. Di gobnyan. Ha, dengan sebab berubah alat kelamin, nyan langsung terpasah nikah. Ha, inong nyan phon, ka geumeukawen ngon ureueng. Ha, inong gob phon nyan ka geumeukawen, ka na aneuk-aneuk. Mubah teuh nyan jeuet keu agam, nyan ka terpasah nikah. Pane jeuet meunikah agam ngon agam. Meunan jih, asai ka mubah alat kelamin, geuubah lé Allah, nyan langsung terpasah nikah. Tapi bencong nyan kon. Bencong nyan, nyan hana terpasah jih agam. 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 Nyan ka kan? Jadi, meunyoe perempuan dan khunsa dan tali tudung keduanya, maka wajib menyampaikan air bagi kulit keduanya. Dan jika lebat sekalipun, ini brat that teubai, ya, tetap wajib. Sabab pakon nyan hana lumrah bak ureueng inong kan. Jeuet-jeuet tapi hana lheueh. Pakon? Karena nadir ia, dit ia lagèe nyan. Di Aceh nyoe meusidroe tan ureueng inong nyang meujanggot. Ha, kan? Tapi lam donya nyoe na ureueng inong nyang meujanggot. Bak geutanyoe mantong hana. Ha, kan? Tapi na. Karena nadir ia serta sunat dihilangkan dia dengan dicukurkan. Jadi meunyoe bak ureueng inong, meunyoe teukeudi na gobnyan meukumih, nyan sunat geucukurkan. Bèk sampai sempat itimoh. Dan barang sebagainya. Dan tiada dapat, tiada serta dengan membasuh muka itu, membasuhkan satu suku daripada kepalanya. Memang batas muka geutanyoe bunoe eh noe, batas muka. Tetapi walaupun eh noe keudeh batas muka, tapi untuk tapastikan keunong batas muka, beutapeuleubeh keunoe bacut tarhah. Ha, bèk tameukriet-kriet that. Ha, tapeuleubeh bacut supaya jeuet tapastikan keunong ata nyang wajéb lagèe tarhah jaroe. Bèk reuncana pakèk ikat di lumpu bupah. Bèk lagèe nyan. Nyang wajéb tarhah nyoe eh pergelangan nyoe. Tapeuleubeh keunoe bacut supaya jeuet tapastikan keunong nyang wajéb. Ha, lagèe geutanyoe taboh zakeuet fitrah. Taboh zakeuet fitrah nyang hak droe jih nyang paih meunyoe ukuran kan 9 boh mok. Ha, 9 boh mok. Nyan, ureueng geutanyoe Aceh geutamah saboh reugam tu. Nyan saboh reugam tamah nyan untuk peupasti. Ha, untuk peuleungkap, peuleubeh bacut, boh saboh reugam. Ha, tapi nyang ukuran 9 boh mok. Ha, nyang ukuran jih, taré siteungoh. Tapi ureueng agam, ureueng Aceh peugah, 6 boh mok tamah sireugam. Tamah sireugam nyan untuk peupasti. Dan peue kheun? Dan peue? Peue? Tangkuknya, tungkuknya. Ha, kan? Satu suku daripada kepala dan tungkuknya. Jadi, nyang batèe tarhah nyoe keunoe, nyoe keunoe beuleubeh bacut keunoe kan. Sampéng nyoe pih lagèe nyan cit. Dan barang yang di bawah dagunya. Bawah dagunya tapeukeunong. Pokoknya batas wajéb nyan tapeuleubeh u luwa bacut. Nah, supaya untuk tapastikan keunong wudhu bak ata nyang wajéb. Itamong dalam kaedah, "Man la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib." Meunyoe han abéh keunong ata wajéb, nyoe hana tarhah jih, maka nyang ata nyan wajéb cit tarhah. Ha. Peue nyang keuneuk? Nyang geupeugah keu rhah muka. Ha, rhah muka. Meunyoe takalon dalam hadis, rhah muka. Tapi watèe geupeugét penjelasan lé para ulama, luwah that-that masalah rhah muka. Pakon jeuet keu rhah muka, jeuet keu luwah? Nyang keu lagèe bunoe, Nabi ka hana geupeugah meunyoe na bulèe bak muka. Nyang tukang peugah bulèe bak muka soe? Ulama. Sabab Nabi na peugah rhah muka mantong. Tapi na bulèe bak muka, na èk lalat bak muka, na ruhueng bak muka. Nyang pembahasan-pembahasan nyan meuluwah tu. Luwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Tentang ni, yaitu imam mayang. Imum seumayang nyang kon Jumat, na wajéb geuniet gobnyan untuk jeuet keu imum? Hana. Nyang kon Jumat. Ha, bak seumayang biasa. Tapi meunyoe bak Jumat han jeuet. Teungku imum wajéb geuniet gobnyan untuk jeuet keu imum seumayang. Pakon? Karena bak Jumat jamaah nyan wajéb. Meunyoe hana geuniet, hana jamaah nyan. Nyang keujeuet han jeuet. Tapi meunyoe bak seumayang Isya nyoe hana peureulée, meunyoe hana peureulée pahala 27 ka geubèk. Geutanyoe makmum mantong nyang peureulée, taniet taikot gobnyan. Makna jih gobnyan hana geuniet keu imum, geutanyoe sah taikot gobnyan. Ha, gobnyan hana pahala 27, geutanyoe nyang na. Tapi meunyoe bak Jumat han jeuet. Ha, ya. Kemudian tentang masalah wali nikah. Itu, lôn na aneuk inong. Ya. Cuma ka dua, mana adik. Kalau wakilah bak aneuk jih lôn. Barô jeuet droeneuh wakilah, beujeuet neupeubuet keudroe. Ha, meunyoe jeuet neupeubuet keudroe nikah nyan, dalam arti seb syarat droeneuh meunjadi wali, nyan barô jeuet neuwakilah keu ureuëng laén, keu aneuk jeuet, keu ureuëng laén pih jeuet. Tapi meunyoe droeneuh han jeuet keu wali, nyan han sah neuwakilah. Sabab syarat wakilah beusah tapeubuet keudroe, barô jeuet tawakilah bak gob. Ha, kan? Maksud lôn binoe, Abu. Itu ka leumo. Ha. Nikah adik. Ya. Nyan keuh neuwakilah bak adik, neuwakilah bak aneuk droeneuh nyang agam. Kiban han peureulée wakilah sabab droeneuh mantong sehat. Ha, neujok bak KUA. Yue peunikah bak KUA. Ya, aneuk jok. Meunyoe na droeneuh han jeuet. Nggak boleh dia. Baru bisa tahkim nyan meunyoe yah han jeuet keu wali. Han jeuet keu wali bisa saja hana gobnyan lé, bisa saja na gobnyan lagée hana. Nyan baru kheun tahkim kepada KUA. Tapi meunyoe wali nyan sah sebagai wali, nyan han jeuet jak tahkim, wakilah mantong jeuet. Ha. Droeneuh mantong jak bak KUA, hai pak KUA neupeukawen aneuk lôn sigoe ngon si po pulan, pulan deungon jamé sekian, boleh. Ha, nyan geukheun kon tahkim lagée nyan, wakilah. Tapi meunyoe droeneuh han seb keu syarat untuk jeuet keu wali, dan laén-laén banmandum keuluwarga droeneuh meusidroe han jeuet keu wali, nyan lé si inong bunoe jak bak KUA, jak tahkim. Nyan peugah bak KUA, "Tulông peunikah lôn ngon si po pulan jih." Nyan. Teuma lagée jinoe, ramé dum ureuëng han jeuet keu wali nikah. Tapi geujak seurahkan bak KUA, nyan hanya bék malée mantong. Ha, adak hana geuseurah, ti mupinah keudroe bak KUA. Ya, sabab nyan hana seb syarat. Ha, teuma keu jak cit mantong, neupeunikah aneuk lôn ngon gét keu lé pak KUA. Tapi adak hana geupeugah, ti mupinah, sabab nyan hana seb syarat. Teuma meunyoe teukeudi geutanyoe tatem na cara, miseue nyoe buleuen ukeue keuneuk peunikah aneuk miet, takeuneuk peunikah keudroe, tapi geutanyoe tasadar droe teuh na kureueng-kureueng, nyan jak bak teungku jak meurunoe. Nah, geupeurunoe teuk. Nyoe droeneuh mulai dari saah nyoe, seumayang bék lé neutinggai-tinggai. Nyan, ka saboh lé. Seumayang bék tinggai. Na seumayang tinggai-tinggai baroe kon neukaza aju ubé-ubé mungken. Nyan. Nyan neumeulakée bak Allah Taala neupeuamphon dosa lôn, ya Allah, ka salah lôn nyeumut nyan. Nyan sibuleuen teuk ka jeuet droeneuh keu wali nikah. Sabab jinoe ka tatobat. Nyan keuh payah tajak meurunoe. Nyoe geurencana keuneuk peunikah keudroe teuh. Tapi geutanyoe hana tatobat, hana sapeue-sapeue, keuneuk peunikah keudroe, han jeuet ngui. Nyoe biasa peujabat nyang lagée nyan. Nah, pane na pejabat bak peunikah jih. Peunikah nyoe hana urusan ngon pejabat. Hana urusan ngon jabatan geuh nyan. Peunikah nyoe urusan ngon agama. Nikah nyan agama. Meunyoe memenuhi syarat ka keu jeuet keu nyan. Kon dalam arti watée geuh nyan hana jeuet geudong keu wali nikah bahwa nyan kon aneuëk geuh nyan, kon. Teutap nyan aneuëk geuh nyan. Tapi posisi untuk wali nikah tidak boleh. Ha, ni kon maté peugah nyan, tang-tang meunyoe kon na peunikah keudroe, abu tang kon aneuëk droe, peue pasal si aneuëk droe. Ha, tapi untuk nikah nyan han jeuet droe keu wali. Ha, han jeuet droe keu wali. Nyan le pembahasan bak bab nikah kan. Ataupun geupeugah, "Hai KUA na." Tapi KUA 10-11 ngon wali. KUA 10-11 ngon wali. Mana jih KUA pih kon ureuëng leubeh that-that. Ha, kan? Rak seutingkat ngon wali, nyan leubeh gét wali. Ha, ngon KUA pih lagée nyan ceurita. Lôn jeuet lôn peunikah aneuëk. Kana seb syarat jeuet peugah. Tapi hana lôn peunikah keudroe. Lôn wakilah teuk bak bank jih. Bak bank jih lôn wakilah. Nyan jeuet lôn wakilah bak aneuëk lôn pakon man untuk peunikah. Ha, tapi jih nyan kon ateueh nama wali droe jih. Ateueh nama lôn sabab ka lôn wakilah bak aneuëk. Ha, jeuet wakilah bak aneuëk boleh. Nyang penting lôn lé. Ha. Ladôm ureuëng hana. Nyoe peunikah aneuëk bak Abu Kuta. Mangat peugah kan? Bak Abu Kuta keudeh peunikah, meunyoe daerah keudeh bak Abu Laditi peunikah. Pike deungon Abu Laditi jeuet keu wali. Hana. Nyang wali teutap droe. Hana meusangkot ngon Abu Laditi ngon wali. Wali teutap droe. Ha, Abu hanya carông mantong. Apa carông? Kana ka biasa, hana yo meutot-tot lé. Nyan beda mantong ngon droe. Tapi beda peugah nyoe meunyoe Abu peunikah sampah that-that. Ha, hana wali droe. Abu bak posisi droe. Meunyoe droe jeuet keu wali, ka keu Abu jeuet keu wali. Meunyoe droe saleh, ka keu Abu saleh. Tapi saleh Abu, droe hana saleh, nyan Abu hana roh kan. Ha, hana roh keu aneuëk droe, Abu saleh. Ban syedara. Karena meunyoe bak wali nikah. Cuma masalah enteuk watée lheueh nikah tayue meudoa nyan hana peue-peue. Bagus nyan keu tajak mita ureuëng saleh. Nah, jeuet. Tapi nyang bék taingat, meunyoe ka tayue peunikah sang bak Abu Kuta, nyan kon ateueh nama geutanyoe. Ha, nyan. Sang nyan Abu bak posisi saleh geuh nyan geupeunikah aneuëk geutanyoe kon. Abu nyan bak posisi geutanyoe. Ha, karena nyan buet geutanyoe, hana tapeubuet keudroe. Tayue peubuet di bak Abu, berarti Abu nyan posisi geutanyoe inoe geuh nyan bak buet nikah nyan. Ha, nyan. Kemudian nomor dua, masalah pernikahan. Nah, tengok pemuda Islam kawin dengan pemuda Nasrani. Meunyoe hana itamong Islam, han jeuet. Meunyoe jinoe ka jeuet takoh nyan laju, han jeuet. Meunyoe jameun jeuet. Ha, meunyoe jameun kon na peundapat. Meunyoe jameun, meunyoe jinoe hana lé peundapat nyan. Meunyoe jameun jeuet. Jameun toh, jameun mantong ureuëng Nasrani ngon ureuëng Yahudi mantong geubaca kitab Taurat dan Injil nyang asli. Nyan keuh nyang neumat. Nyan, ureuëng Kristen mantong geubaca kitab Injil nyang asli. Ureuëng Yahudi mantong geubaca kitab Taurat nyang asli. Nyan jeuet hana tamong Islam meunikah ngon ureuëng nyan. Ha, teuma jinoe hana lé ata nyan, maka tapeugah han jeuet bunoe. Ha, inoe kitab Injil nyang ipeugah, pane na ata ipeugah lé ureuëng kan. Ha, kitab Taurat nyan banmandum kon lé ata asli. Ha, maka jih han jeuet lé nikah, payah tamong Islam inoe. Teuma meunyoe lagée nyan kasus, lumayan. Lumayan peue? Lumayan seulamat iman. Nah, ureuëng Islam geumeukawen ngon inong Kristen, geupeu-Islam. Nyan lumayan. Perbandingan jih, na 100 boh kasus nyang lagée nyan, nyan 90 boh kasus ureuëng agam nyoe teutap seulamat iman. Hanya 10 nyang han. Ha. Tapi seubalek jih, ureuëng inong Islam, agam Kristen, nyan meubalek persen lagée bunoe. 90 persen ureuëng inong nyan akan jeuet keu Kristen. Ha, meunyoe na kasus 100 boh, 90 boh ureuëng inong nyan akan jeuet keu Kristen. Hanya 10 nyang kon. Ha, kan? Ha. Nyan le that-that na kasus nyan. Balek. Nyan di Jakarta dum. Jakarta awak Aceh, aneuëk inong Aceh nyang meukawen di seubah nyang le watée konflik meukawen ngon aparat. Aparat Kristen itamong Islam untuk jeuet meunikah. Nyan ka pinah keudeh u Jakarta, hana lé ju. Rata-rata lé nyang tareumpok. Sabab itamong Islam nyan kon panggilan iman. Itamong Islam nyan panggilan kawin. Jadi meunyoe itamong Islam nyan panggilan kawin, watée lheueh meukawin ka hana lé Islam. Tapi meunyoe itamong Islam nyan panggilan iman, maka dia akan diperkuat iman jih watée lheueh itamong Islam. Rata-rata kon. Nyang keujeuet, walaupun keudeh sah secara hukum, sidroe ureuëng uroe nyoe itamong Islam tak teuk laju tapeunikah ngon ureuëng Islam. Secara hukum sah sabab ka imucap dua kalimah syahadat. Tetapi tetap tidak baik. Pakon tidak baik? Karena hana meutu'oh cara manoe pih. Nah, hai tu'oh meucara manoe, meuniet tan. Hai tu'oh sapeue, hai itamong Islam baru keuneuk meunikah. Keujangan, peucit nyang gét, peubeuet ilée beuna meunan buleuen. Ha, lheueh ka beuet baru meunikah. Nah, ilôn na sidroe aneuëk miet inong. Miet inong, eh? Aneuëk miet Medan. Jadi na awak geutanyoe Aceh, awak Luthu. Keureuja i Medan. Teukeureuja-keureuja i Medan, ka pacaran lah ngon si inong nyan. Diwoe teuk jih si inong nyan Kristen. Diwoe teuk sagam Luthu nyan, kan awak Luthu keunoe. Meuyak seutôt lé si inong nyan. Yak seutôt lé si inong. Padahai pacaran-pacaran biasa. Ha, kan, seutôt. Tapi karena jih komitmen keu si agam nyan, trok keunoe, ilakée idin bak keuluwarga sideh untuk tamong Islam, lôn peutamong Islam, tinggai lam dayah lom. Rab 2 thon, meulheueh nyan baru meukeuluwarga. Pakon ma? Ka tapeubeuet, dumpeue ka jeuet ngon inong nyan. Ha, inoe ka lahé aneuëk miet, ka lahé boh. Ha, nyan inong non muslim. Tapi walaupun non muslim, payah peubeuet cit. Kiban keuneuk tagun bu irah, tagun eungkot, irah eungkot keu lakoe nyang Islam. Hana ileumèe, bacut jih ileumèe, ileumèe batak tadi. Jadi, maka jih harus lagèe nyan, hanjeuet, ah. Hana gèt. Nyoe meunyoe awak droen na neudeungoe-deungoe kan, ramé. Nyan kon bak kaya, kon bak gasien. Bukan itu. Ramé that-that aneuk ureueng kaya nyang hana agama, ka pinah agama. Ha. Ramé ureueng gasien nyang hana agama, pinah agama. Awak Aceh. Nah, jadi kon bak kaya gasien, peucit bak kuat agama ngon hana. Nah, nyan meunyoe aneuk ureueng-ureueng kaya nyang sukses, ya jih nyang pengusaha-pengusaha besar, meuquran hanjeuet ibeuet, kiban hai pinah agama. Hana jeuet beuet Quran. Kiban hai pinah agama. Oh, mulai ban lahé han itôb. Iseumayang meukeuphon tan. Kiban hai pinah agama. Walaupun kaya jih. Maka jih jimeukawin ngon awak Kristen, jimeungon ngon awak Kristen, hana masalah sapeue. Karena memang hana dasar sama sekali. Makanya bukan pada kaya dan miskin, tapi pada kuat iman dengan tidak. Mangat peue tapeukuat iman, nyang keu ngon ileumèe. Ha, Tapeukuat iman nyan ngon ilmu. Ha, meunyoe hana ileumé, hana kuat iman tanyoe. Watée hana kuat iman, ijok péng mantong meusiploh juta ka tateubiet. Ha, ih lagée keuchik pat singkil. Keuneuk calon keuchik, kana nyang KTP Islam, ka payah tes baca Quran. Kana hana jeuet baca Quran, ka peugah surat teubiet dari Islam. Kiban mudah neukalon bak geuteubiet. Pakon kana hana iman mubacut. Di singkil nyan ka lheueh lôn jak lom. Lôn dom trok, lôn dom lhée malam bak Kecamatan Danau Paris. Nyan meulawok-lawok sinan. Sinan leubeh le ureuëng non muslim, ureuëng Islam na. Daerah 80% non muslim, 20% ureuëng Islam. Nyang 20% nyan teungku hana turi sama lagée awaknyan. Nyang 20% nyan mabuk sama lagée awak Kristen, jimeujudi lagée awak Kristen. Jih Islam. Tapi sama, boh modern nyang kiban hai pinah agama. Ha, calon keuchik ka jeuet peuteubiet surat ju. Supaya bék tes baca Quran, teubiet daripada Islam. Kiban cara. Jadi bunoe bak kuat iman. Kuat iman ngon agama. Ha, meunyoe kuat iman, insya Allah hai peubloe agama ureuëng. Ha, lôn peugah kasus di NTT. Ha, sekitar 3 thon nyang ka lheueh. Ha, awak Aceh Rayeuk sidroe, bék lôn peugah pat gampông. Pidie sidroe, Bireuen sidroe. Meukawen ngon aparat. Ha, watée konflik. Selesai konflik, teuntra nyoe akan dipinah ureuëng, diperhatikan pat lahé. Ha, mesti ureuëng Aceh. Ka rayeuk that pangkat tadi, nyan akan dijok keu Pangdam. Mak sabom, pasti lagée nyan dikalon teuntra. Maka awak NTT puwoe dak keudeh gampông. Ka puwoe ngon inong keudeh. Watée puwoe ngon inong keudeh, dikeuneuk peukristen. Kana jih kong agama bacut, jak musöm, diplueng ngon aneuëk. Hôi plueng bak kantô MUI. Ha, nyang keujeuet lôn tupeue teupeue. Iplueng bak kantô MUI di musöm. MUI sideh telepon deuk kamoe. Sinoe. Ya, terlibat kamoe. Nyoe na awak Aceh lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Ha. Maka peusapat péng i kamoe, kirém. Ék pesawat. Iwoe keunoe. Pakon item lawan lakoe jih walaupun ka lheueh na aneuëk, kana kong iman. Tapi nyang laén, ka Kristen, Kristen keudeh. Nah, jadi nyang keudeh nyan. Jadi peukah peukong iman. Iya bah peurunoe agama. Ha, barang gapeue mantong sibuk geutanyoe, barang gapeue jabatan geutanyoe, barang gapeue profesi geutanyoe, peukong agama keu aneuëk. Ha, peukong agama keu aneuëk. Ka geutanyoe bangai, aneuëk bék bangai lé. Ha, kan? Nyoe bék tapeugah keu imeudoa keu geutanyoe. Nyang peunteng jih singoh bék ipinah iman. Ha, teuma meunyoe hana agama kiban hai pinah iman, si hana yum, hana jipeusapeue. Ha, hana jipeusapeue bak kiban hai pinah iman. Maka jinoe lah generasi geutanyoe nyoe kiban cara tawarisin bak aneuëk-aneuëk geutanyoe kan. Hék. Tapi walaupun hék, jih untuk tacok manfaat bak Allah teungoh hék. Ha, tapi peue dah peugah man. Ha, karena tujuan keu agama geutanyoe. Ha, tujuan beuseulamat iman jih. Sehingga singoh tatawoe geutanyoe bak Allah beuitem meudoa jih. Nauzubillah min dzalik, tameudoa bak Allah bék na keuturonan geutanyoe nyang ipinah agama singoh. Ha, kiban cara bék na, nyang keu deungon taupayakan warisi agama keu awak nyoe beukuat. Warisi agama keu awak nyoe beukuat. Aneuëk miet SD, tamat SD, beukaji baca Quran. Ngon nyan beukalin bacut ngon akidah. Beukalin bacut ngon cara seumayang. Nah, nyoe harôh brat nyoe pakon. Leubeh-leubeh aneuëk miet inong. Aneuëk miet inong nyoe leubeh bagaih rayeuk keu lagée jameun lé. Leubeh bagaih rayeuk. Meunyoe ka rayeuk jih SMA nyan, ka payah bak item jak beuet. Ci eu nyoe peukon. Nyoe beuet-beuet lam gampông nyoe. Hai jak lé ka SMA, ka rayeuk. Sedangkan ileumèe jih nyang jeuet baca Quran tok-tok. Cara meusuci dan tapeue tan jeuet. Nyan pat taharap agama meunyoe lagèe nyan. Kan? Ka jih lôn peugah bunoe, ka geutanyoe lagèe nyoe kureueng geubri di Allah, tapi geutanyoe harus berkomitmen bak aneuk geutanyoe bèk lé lagèe nyan. Kan? Hék, bah hék keudeh. Ha, uroe-uroe malam, bah hék. Ha, keupeue geutanyoe sukses that bak taudép, tapi aneuk geutanyoe singoh hanjeuet imeudoa keu geutanyoe. Sedangkan watèe maté singoh peureulèe doa. Watèe maté geutanyoe peureulèe beuitem meuseudeukah. Ha, supaya jeuet ijuk pahala, ikirém lakèe bak Allah, beutrok pahala keupada. Meunyoe droe jih hana agama, kiban item teuingat lagèe nyan. Han teuingat. Geutanyoe nyoe tamita raseuki tapeurayeuk jih. Tapi singoh watèe maté nyoe meuteuingat tan geutanyoe keu jih. Di jih geutanyoe. Ka hana peue dah. Ha, kan? Ka jih bèk. Pakon? Karena geutanyoe watèe tawoe bak Allah, pajan mantong-mantong nyang akan tawoe, nyang butuh doa. Nyang butuh buet gèt aneuk. Laén sapeue hana butuh, Teungku. Ha, na moto di rumoh yum 5 M, hana yum. Maté-maté hai peuék moto nyan. Teutap moto ambulan. Ha, watèe geutanyoe koma bak rumoh sakét, na péng geutanyoe bak bank. Meusiploh M, hana yum. Sama cit ngon alat jipakèk keu ureueng gasien. Cit jijak jih bak ruang ICCU kan. Sidroe toke besar. Ka koma, ipeuéh di ateueh meja, di kursi nyan. Ipakèk alat bak gaya macam-macam. Blah deh ureueng gasien, ipakèk alat sama jih. Nyan peue tulông péng nyoe? Teukeudi kheun lé dokto, nyoe meunyoe na péng 10 M, gobnyan seulamat. Ijok. Tapi hana peureulèe péng deh. Nyan, watèe maté singoh, nyang peureulèe doa nyoe. Dan maté pasti nyoe, bèk na peugah hana maté. Watèe maté doa aneuk tanyoe peureulèe, meunyoe na tatinggai harta keu aneuk, watèe icok hasé beuitem meuseudeukah, teuingat keu geutanyoe. Nyan keuh nyang peureulèe. Hana peureulèe lé. Laén hana peureulèe. Singoh aneuk geutanyoe ka sukses, ka profesor, doktor. Hana geutanyong lé malaikat, aneuk kah profesor, doktor nyoe? Hana. Nyang penting peue? Allahummaghfir lahu, keu ureueng chik. Ya Allah, neupeuampôn dosa lôn, neupeuampôn dosa ureueng chik lôn, nyan nyang peureulèe. Walaupun aneuk geutanyoe bangai. Tidak ada, hana harga lé kesuksesan aneuk singoh. Oh, aneuk geutanyoe jeuet keu bupati singoh, hana geutanyong di Allah bupati aneuk kah. Ha, nyang na geutanyong, na meudoa lé aneuk kah keu kah. Ha, nyan. Jeuet jinoe, kon hanjeuet. Ha, kan? Bèk tameuhabéh-habéh that, leubèh-leubèh aneuk ka rayeuk. Aneuk ka rayeuk, bèk neumeuhabéh-habéh. Nyoe tanyoe peusapat lé péng bloe lé blang. Keupeue? Keu aneuk. Droe maté singoh. Ha, peue cit bèk. Na leubèh tinggai. Tapi keudroe neumeuseudeukah nyoe. Ha, watèe udép neupeugèt lé na blang meulhèe boh, nyoe saboh keuneuk meuseudeukah, wakaf keu meuseujid. Jok kucok pahala watèe kuwoe bak Allah singoh. Ilôn. Ikah ka kireuh keudroe kah. Ha, meunyoe nyan. Nyoe lôn sayang lôn kalon lôn. Hai daerah lôn tadi. Daerah nyoe ho meunan dupeue. Daerah lôn. Nyoe lam blang, oh, mén hék, ya Allah, ya Tuhanku. Jak peulara leumo ulôn. Jra luar biasa. Na leumo lhèe boh. Watèe meuninggai, hana jiteupeue sapeue di aneuk. Leumo tinggai, lampôh ilôn tinggai keu aneuk. Nyan aneuk meusapeue pih tan. Ho tajak geutanyoe, ya Allah. Singoh. Nah, hai droen lagèe nyan, lôn lagèe nyan. Ha, kan? Ilôn lagèe nyan cit. Ha, kan? Nyan. Man kira teuk tu. Ilôn an jinoe that ayah mandum lôn peugah, gohlom na rumoh. Hana rumoh lé ilôn. Mantong lôn tinggai bak aula dayah. Nyang keudit nyan. Dit nyan hana. Na geujok rezeki di Allah, habéh keu awak nyoe. Lagèe nyan. Karena nyan nyang jeuet keu lôn teungoh. Peugah peugöt rumoh keu aneuk nyoe. Mita keudroe teungoh. Hai meunyoe na péng tapeugöt mana jih. Ha, tapi bèk tamat habéh-habéh nyan. Leubeh-leubeh lôn balimong aneuk agam. Iwoe rumoh gob nyoe. Ya, gimana cara kan anak? Na rezeki geubi bacut Allah, keu dayah, keu dayah, keu dayah. Hai rumoh tapeugöt. Bacut-bacut tapeugöt. Tapi jak fokus nyan na rezeki meutrok bak thon, ban bandum keu tapeugöt rumoh ham reumbok. Ha, han tem. Karena keudroe, ibadat keudroe bacut-bacut. Karena teungoh peue taharap, laén jih meutuho itan geutanyoe. Nyan nam boh aneuk lôn peuék tinggai sinan tabi-tabi. Kadang taboh i Papua keu teungoh han teupat keu teungoh nyan kan. Ha, meupeujeuet jinoe lah tapeusiap teungoh keudroe bacut-bacut, keudroe teuh bacut-bacut kan. Ha, karena nyang tapeusiap keudroe droe nyan nyang ka pasti. Tapi nyang taharap bak aneuk nyan hana pasti. Ha, nyang ka pasti jinoe tameudoa keudroe teuh bak Allah, talakée beugeupeuamphon dosa nyang ka pasti. Watée maté geutanyoe dimeudoa di aneuk ata hana pasti. Ha, dum aneuk hana meudoa. Nyang cilhoh lam gampông geutanyoe watée meutinggai ayah jih. Toh na meudoa. Dan dum seumayang beh jih. Ha, teuh jak intat seumayang manyét, jak intat bak meuseujid meuteunong. Hai jok luwa deh. Han jeuet seumayang. Ha, ni geutanyoe tapeukawen aneuk. Tasie leumo-leumo lhée boh. Geupeukawen aneuk. Nyan maté-maté ka han jeuet meudoa. Rugoe, eh. Maka jih nyan harôh tarubah. Mindset nyan harôh tarubah. Han jeuet lagée nyan. Nah, kan? Tanyoe lagée nyan. Keu aneuk, korbankan keu aneuk. Tapi ingat, nyang takorbankan nyan beujeuet tacok pahala. Geutanyoe teutabô bak Allah. Karena watée maté geutanyoe singoh, hana sapeue-sapeue lé. Lampôh le hana peureulée lé singoh, blang le hana peureulée lé, toko nam boh hana peureulée lé, moto truk nam boh hana peureulée, sapeue tan peureulée lé. Watée ka geucok nyawöng lé Allah. Nyang peureulée teuh nyang na tameuseudeukah. Ha. Nyang peureulée hasé lampôh. Watée musém boh rambot, na meuseudeukah saboh raga keu geutanyoe. Nyoe seudeukah beutrok pahala keu ureuëng chik lôn ka musém boh rambot, pat na keuriet ngon budok. Aneuk dia tantang tadroe aja. Ya, tantang tadroe. Ka jeuet. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم.